One a di time, yuh know, we deh a church. Alex, yuh remember one a di time we come up here and a bare Burns a play? And we carry Burns to di church. After di morning session, we go round a di spring deh round up to Moore Town round deh so, go play Burns. And mi a tell yuh seh, man dem a catch mi straight, yuh know, and mi cyaan catch a man, yuh know. Wah name Burns? Card game, man. Yuh see, mi finally go catch Alex, my youth. Mi a tell yuh seh, yo, I think a one at mi get fi man thing. I mean, that shit too. I seh, mi carry mi hand from way round, I seh, that and come so. Di man go shift, my youth. Mi a tell yuh seh, yo, mi vex, mi vex, mi vex, mi vex. Yo. Real vile. Yo, mi can see dem man a charge. When yuh, but, yeah, and a bail off man, but yuh know why him came out so vex too? Because him couldn't lick mi again because him touch mi hand. So that make him piss. Kemar? Yeah? Yeah. Unu left go church and go play card. Yeah, mean. You mean? Pon di rice deh. Dem time deh, we nuh know bout no internet and anything, dawg.